Hello everybody, hola a todos, Mrs. Rios here, Mr. Rios aquí. Les voy a leer una historia, como cuando les leía la historia en la biblioteca. I'm gonna read a story to you like I used to read stories to you in the library. So I hope you really enjoy it. Today's story is gonna be this one right here, and it's called I'm Bigger Than You. La historia de ahora se llama Soy Más Grande Que Tú. Espero que te guste mucho. Voy a voltearlo así poquito para que puedan ver las fotos mejor. I'm going to turn it around a little bit so you guys can see the pictures and it'll be easier for me to read too, okay? All right, so this is por Lucy Bernard. This is by Lucy Bernard. Okay. Also, before we start, the story is going to be about a big brother and a little sister. He loves to tell his sister how much bigger he is than her. So if you have any connections about an older brother that you have or an older sister, you can make connections throughout the story, okay? Si tienes una conexión acerca de esta historia, es de un hermano grande, una hermana chiquita. Puedes hacer conexiones cuando estemos leyendo el libro. Okay. All right, let's get started now. Okay. A Jorge le encanta recordarle a su hermana Lottie que él es más grande que ella. George loved reminding his sister Lottie that he was much bigger than her. Tú no puedes usar marcadores. Tienes que usar crayones. You can't use pens. You need to use crayons. Tú tienes que usar un vaso con tapa para que no se te caiga lo que hay dentro. You have to use your sippy cup or you will spill your drink. Siempre le recordaba a Lottie que él era el hermano mayor. He was always reminding Lottie that he was her bigger brother. Voy a ganar la carrera porque estoy mucho más grande que tú. I'll win this race because I'm much bigger than you. Yo no tengo que subirme al taburete para llegar al estante. I don't need to stand on the step because I can reach without it. Yo seré más pequeña que tú, pero no soy una bebé, dijo Lottie molesta. Just because I'm smaller than you doesn't mean I'm a baby, said Lottie crossly. I agree with Lottie. Yo estoy de acuerdo con Lottie. No discutan más, por favor, o papá y yo no los llevaremos al parque de diversiones, dijo mamá. Now, now, said mommy, no arguing, please, or daddy and I won't take you to the fairground later. Al parque de diversiones. To the fairgrounds. Yay. Jorge y Lottie saltaron emocionados. George and Lottie jumped and down with excitement. En el parque de diversiones, Jorge y Lottie bajaron por el tobogán gigante. ¡Yippee! At the fairground, George and Lottie whisked down the giant slide. ¡Wee! Se chocaron con los autos de choque. They crashed into each other in the bumper carts. Pescaron patos y ganaron un juguete cada uno. They hooked ducks and each won a toy. En la rueda de la fortuna, Lottie se agarró muy fuerte a su mamá. On the Ferris wheel, Lottie held on tightly to mommy. Yo no necesito agarrarme a ti, papá. Yo soy grande y no tengo miedo, dijo Jorge. I don't need to hold on to you, Daddy, said George. I'm too big to be scared.
Mientras tomaban un refresco, Jorge vio a la atracción más increíble de todas, una montaña rusa alucinante, la Osa Mayor. They were just getting all sticky with cotton candy when George saw the most amazing ride ever, the Super Duper Big Dipper roller coaster. Yo no puedo subir a la montaña rusa, pero yo puedo subir a la montaña rusa, pero tú no, porque eres demasiado pequeña, Lottie, anunció Jorge. I'm definitely going on that, but you're too small, Lottie, announced George. La montaña rusa se movía y temblaba. The roller coaster was bumpy and shaky. Iban tan rápido que a Jorge le daba vueltas el estómago como si fuera una tortilla. It went so fast, it made George's tummy flip over like a pancake. Oh, cuando se terminó la atracción y Jorge se bajó, le temblaban las piernas y fue dando tumbos hasta su mamá. When the ride had stopped, George climbed off with very shaky legs and stumbled over to mommy. Ay, Jorge, dijo su mamá, me parece que ha sido demasiado para ti, ¿no? Oh, George, said mom, that was a bit too much for you, wasn't it? ¿Ves? Dijo Lottie, yo no soy la única que es pequeña para la montaña rusa. See, said Lottie, I'm not the only one too small for that ride. Para la noche, Jorge ni siquiera protestó cuando le dijeron que tenía que meterse en la cama a la misma hora que Lottie. Later on, George didn't even argue when he had to go to bed at the same time as Lottie. No estés triste, dijo su mamá. Hay cosas para las que todavía no estás preparado y otras cosas para las que a lo mejor nunca estarás preparado. Don't be sad, said Mommy. There are some things you aren't quite ready for yet, and some things you may never be ready for. Papá es más grande que todos nosotros y todavía le dan miedo las arañas, dijo. Jorge y Lottie se rieron. Daddy's bigger than all of us, but he's still scared of spiders, she said. George and Lottie both giggled. En ese momento, su papá se asomó a la puerta. Tengo una pregunta importante. ¿Alguno de ustedes es demasiado grande para una taza de chocolate y unos mimos? Just then, Daddy poked his head around the door. I have a very important question. Is anyone here too big for hot chocolate and cuddles? No, gritaron Jorge y Lottie y su mamá a la vez. No, shouted Mommy, George, and Lottie all together. Jorge estaba feliz porque descubrió que hay cosas para las que uno nunca es demasiado grande. George was very happy that there are some things you're never too big for, like chocolate and cuddles. Como una tacita de chocolate y mimos. The end. Se acabó la historia. Esta historia está disponible en nuestra biblioteca. This is available in our library. So when we come back to school, you can check it out if you liked it. Entonces, cuando regresemos a la escuela, la puedes usar y te lo puedes llevar si te gustó la historia. Okay. Thank you all for listening, and I hope I can read more stories to you guys soon. Bye.